A dwi'n ôl eto, dwi'n newi fod yn y Nether. A wedyn, o'na loads o ghasts yna. A nes i endio, a wedyn nes i ddim marw, so dwi'n hapus o hynna. Rhaid ni quartz block wan. Just un ddo. Ac rhaid ni glowstone. Dwi'n gwybod lle ti'n neud glowstone ddo, so dwi'n meddwl allan fa yma. Yn y gola, mae o, ia. Dwi'n ffeindio blazes hefyd yn Nether, achos hynna sy'n reid ingredients sy'n neud peth na i chdi. I neud yn brewing stand, a dyna beth dwi isio. Dwi'n angen brewing stand mwy na'n byd, achos rhaid ni potions wedyn. Dwi ddim hoffi sut ti'n neud strength potion ddo, so hynna bach yn annoying. Achos hynna di'r gorau fi. Blaw am swiftness a splash potion of poison. Oedd wedyn rhai poison, ond just am ffrindiau dwi'n offi poison. Achos dwi'n poisonio ffrindiau fi. Swn i byth eisiau poisonio fy hun. Na, ond swn i yn hoffi poisonio fatha caw neu rhywbeth fel na. Hunter, ti'n aros fan yn dod. Dwi'n mynd i fynd efo sword, ella gei di ddod. No, geith, pwy sy'n dod heddiw? Geith Blackies ddod. Sut a Blackies, da ni'n mynd i ladd pethau. Efo'n gilydd. Dim yn Nether, so ni byth yn mynd â ci Nether. Da ni jyst yn mynd allan i ladd pobl yn y nos, fatha zombies. Sbia spider eyes, mynd yn dda achos rhaid neud brewing efo hwnna. Dwi'n angen ffeindio fatha, dwi'n gweld os rhaid neud fermented spider eyes. Fedrach. Rhaid chdi brewio efo heina hefyd. Mae hynna bach yn weird bod yn Nether portal jyst i spawnio ganol nunlla. Wel, dim ganol nunlla, ochr tu fi, ond diolch. Ond, mae hynna dal yn weird ddo. Chos nes i definitely ddim bildio fo. Chos os fi nath bildio fo, sy'n nes i mynd i'r Nether i nôl y Nether ac a bob dim fel yma. Dwi'n meddwl bod Blackies newydd farw. Mae Blackies di marw. Naddo, mae Blackies dal yn fyw. Dyna ni'n mynd adra, tit o Blackies. Da ni'n eisiau chdi farw, definitely na. Os mae Blackies yn marw, fyddai'n gorfod neud gref i fo. A fydd hynna really trist. Tid i fewn Blackies. Na, ni'n mynd i gysgu ta. Monsters nearby. Tid i fewn Blackies. Lladdo! Diolch. Cwn, nôl i fewn, wan. Dwi'n mynd i fynd i fewn a cysgu. Mae monsters nearby. Dwi'n mynd i gorau aros efo cwn fi. Tan hir. So, chdi codi fyny, a chdi Rosie. So... Zombie villager. Zombies a baby zombie. No, dwi'n mynd i farw, Mr Zombie, please neud i ddim lladd fi, nath o lladd fi. Dewch ar fi cwn. Dwi'n mynd i os mae'na pobl rownd fa ma, oes. Lladd y zombie ma. Mae creeper. Na i delio o'r creeper ma. A'r spider. Mae'na skelebones yma. No, paid o lladd fi skelebones. No, paid. Da ni'n gorfod mynd quick i fewn i'r tŷ. Os dwi'n marw a cwn fi gyd, byddai'n gorfod neud gref i cwn fi, definitely. Ond fi, no. Mae pawb fynd i farw a bai fi fydd o i gyd.
Di pawb i fewn. Na, paid yn mynd ar y to. Ti'n mynd i brifo mwy ar y to, yn dwt? Rosie. Pam nath chi godi fyny nôl fi ta? Chos, really, o'n i'n mynd angen chi, really, negon. Yes. Ella na i symud gwely fi, gwrs wneud hynna weithio. Chos dwi rili ddim eisiau cwn fi farw. Ella os dwi'n rhaid un bloc i lawr. 2 bloc i lawr. Iawn, rhaid gysgu fama. Phew. Lys bod dim yn cwn fi di marw. Mae blackies, mae yellowy, mae hunter. Lle mae hunter? Mae Rosie yma, di hunter ddim ddo. Hunter. Dwi'n meddwl hunter sydd fyny. Wow! Spider. Oi, ti'n masio yng nghwn i na dwt? Mae hunter yma. Pwy di hwn? O ia, ci mawr. Mae'n fach. Ci bach ydi o, mae di tyfu fyny i fod yn fawr, dim Rosie. Lle mae Blackies. Mae o'n angen. Gyti hefyd. Blackies, ti'n angen. Gyti bwyd o... Food. Cwn fi gyd yn marw. Actually, geith o bita zombies. Chos mae zombies wedi bod yn bita fo. So geith o bita zombies yn lle. Am unwaith. Dwi yn rhoi bwyd i fo fatha zombies. Anyways, ond mae o'n... Dwi'n gwrs mae'n bita hwn. Hwna'n di rotten flesh mae gyd. Phew. Wel, mae yna loads o cwn tu allan, so... Dwi'n mynd i gorfod bildio tŷ fi braidd yn fwy. Chos dwi'n eisiau dim byd yn brifo cwn fi wan. Oedd hynna'n crazy. Ag bach yn drist hefyd i cwn fi ag i fi. Ond nathon ni survivio heb dim byd yn marw. Nathon nhw protectio i gilydd, so teamwork. Ac hefyd nathon nhw helpu fi protectio nhw. So, kinda, nathon nhw helpu i gilydd a bob dim i survivio. So nath neb marw. Phew. Os a un o cwn fi di marw, swn i really trist. A mae'r rhan fwy o'r pobl yn gwybod hynna. Chos cwn a fi, pryd mae'n dod i stage pryd mae cwn yn marw, dwi'n mynd really trist. Pawb o ffrindiau fi a bob dim. Ond pryd dwi di teimio nhw, os maen nhw wild dogs sy'n ar ôl fi, dwi'n trio lladd nhw weithiau. Os maen nhw wild dogs, neu os maen nhw ci sydd ddim yn hoffi fi. Mae pawb yn saff. Blaw am chdi fyny fanna. Dwi'n eisiau gwneud hyn, ond dwi'n gorau, achos dwi eisiau ci fi i'r tŷ. Dos i fanna, please. Diolch. Peth da bod neb di marw, ag bod fi wedi survivio hynna i gyd. Dwi byth eisiau mynd allan i fanna eto. Oedd hynna bach yn annoying. So, dwi'n mynd i weld rhywbeth fan. Rhaid neud hwnna. O, rhaid neud pink.
Geith ci arall fod yn binc felly. Geith o fod yn binc. Ond gen i pink 2. Rosie, ti ddim yn cael bod yn binc. Ti yn mynd i fod yn binc. Ti'n binc? Dwi'n gweld. Ti'n cael bod yn binc. Gen i pink dog lan. Ag, nes i'n hoffi bod gwyn a coch yn ei pink. Beth da bod pink yma felly. Wan, mwyn angen... Dwi'n angen o'r cactus. Mae yn bora a gen i ddigon amser a dim rhaid cael ci arall efo colar gwyrdd. Gola a gwyrdd tywyll. Wedyn fyddai efo fatha pac o cwn a fyddai'n mynd allan bob nos pryd dwi efo fatha chydig o diamond armor ella. Wedyn fyddai'n mynd allan bob nos i lladd pethau. Ac hefyd, yn lle, dwi'n yn gorau iwsio'r obsidian na i Nether portal i mwy, fyddai iwsio fo i neu enchantment table, chos gen i fi 5 levels, so dwi'n rhaid enchantio hwn. Neu bach o armor fi. Dwi'n mynd i os ydych chi malu fo cal block efo iron pickaxe, ond mae definitely mynd i gymryd hir. Os fedrach chi fyddai'n hapus, wedyn fyddai cael enchantment table a wedyn fyddai enchantio bob dim. O dim bob dim, just hwn. Just hwnna dwi'n angen enchantio anyways, ond dwi'n angen llyfr, so sugarcane mynd a feddwl. Dwi'n awr passion efo sugarcane dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl allan o'n efo sugarcane. Nes i ddod yma am ddim byd. Cos dwi eisiau gwneud papur a wedyn troi hwn i llyfrau. Book and quill. Rai sgwennu'n hwnna. Sgwennu am diwrnodau fi. Gyna fi rhan fwy o'r pethau dwi isio. Ti'n cwcio hwn, dwi'n meddwl. Gyna fi mwy o fwyd o'n. Dwi'n meddwl bod chdi yn cwcio fo. Dwi'n yn siŵr. Na i reid ladders i mewn, chos dwi'n yn angen y ladders yma. Fyrach chdi'n rhaid nhw fath o ffil? Na, fyrach. Hynna'n weird. Sticks a wedyn awkward planks. Actually, sains. Dwi'n really cerio. Nope. Dwi'n gwneud un byd. Un dwi'n angen anyways, a faint o sydyn, mae hwnna'n mynd i lawr. Dwi efo hwnna'n cactus green. Mae'n frai wneud lime green. I got lime green. Ydych chi'n iawn yn fama yn dach? Oedd hynna bach yn annoying. Gewch chi pethau yn fama hefyd. Na i wneud gwair a mae dyfu a tyfu. A tyfu i fy mwy. Tyfu. Tyfu. Rose red. Tyfu. Dwi yn mynd i weld sut ti'n neud Cyan. Wow. So Cyan ydi gwyrddlas felly. Ac gwyrddlas carpet. Ti'n cael 3 o nhw. Ond beth dwi eisiau gwneud ydy cael sheepies. A wedyn dwi eisiau gwneud, dwi eisiau gwneud pink.
Pink wool. Pinky. Oh no. Okay, just dau dyn angen felly. So, un sheep arall o dyn. Dyddiad. Dau sheepy. Okay, one for a carpet one. Pink carpet. Magenta. Sut yn magenta? Okay, dwi'n chwilio magenta. Magenta, dwi'n angen piws. Dwi'n angen, okay. A fyddai cael coch yn hawdd. Ond dwi'n angen carpet pink. Carpet pink. A dwi'n rhaid i carpet pink yn mynhu. Dwi'n eisiau be nath ddigwydd gyna eto. So dwi'n mynd i fynd i gysgu'n syth ar ôl cael potato. Okay, dwi'n gwely. Dwi'n mynd i angen neud tŷ mwy a tŷ gwell i cwn fi fan. Chos ma'n blocio'r drws. Dwi'n mynd reid y carpet yn fama, fanna a fanna. Dwi'n mynd gwybod be i wneud. Chos gen i'm amser neud spaceship fi. Ond ella na i neud o. Dwi'n mynd gwybod os fydda i efo amser ddo. Na i dal trio ddo. Ond dwi'n mynd dda neud spaceships. Dwi'n mynd dda neud dim byd fel helicopters na'n byd fel na. So, coed amdani. Mae'na coed forest digon agos o fama. Di'r dail na beth yn mynd. Torri. Mae'n eitha gymryd hir i fi cael loads o prennu orffan y spaceship yna. Ond mae hwn yn goedan fawr, so na i ddim bodd rhan torri mwy o hwn. Na i mynd i coed bach fel hwn. Ac dwi'n mynd i just cario ymlaen torri y coed. Ac dal i dorri a torri. A wedyn na i bildo'r spaceship na, hwn i siarad am. A wedyn na i neud pethau gwahanol i hynna hefyd. Lle neu just hynna. Loads o pren. Stack ella? Ie, mwy na stack. Helo, Mr Buwch. Dwi'n mynd i ladd chdi efo fist fi. Choice eto. Diamond sword. Okay, diamond sword ydi o. Oh, just bacon geisio. Well, dim bacon beef actually. Chwilio am pig. Chdi gyd i farw hefyd. Syd yn ôl. Fan allan mae'r sugar cane o'n i chwilio am. Hello, Mr Cow. O ia, malu'r obsidian na. Ac sugar cane ma. Actually, dwi'n rhaid chydig yn ôl. Nope, dim byd o hana. No, dim byd yn fama. So dwi'n mynd i fynd i crafting table group a dwi'n neud papur. Mae'n ddigon o fanna. O'n fydda i'n neud llyfr. Lle ti'n neud enchantment tables fama. Hynna, so dwi'n angen 2 diamond. Nes i'n hoffi am y 2 diamond yna. Mae'n am lot, Dwi'n mynd angen lot i hwnna. Dwi'n mynd angen crafting table.
Ond hwn dwi isio. Enchantment table, ti'n 2 diamond ddo. O'n i o 2 diamond, o'n genna fi ddim. Dim ots. Rai darllen at least. Dwi'n mynd i chwilio am ieir. Ac ella genna fi insects ar ôl. Gobeithio genna fi at least. Odyn rai ni book and quill. Ac rai ddi... Yes, genna fi insect a feather rai neud un o'n. Ca. Rhaid chi sgwennu yn fo. So, 1, 2, 3. A wedyn... diwrnod 1, 2 a 3. Hwyl. Done. Wan, os dwi'n mynd ar hwnna, rhaid neu hynna. Rhaid pwyso sign. A wedyn rhaid ddim seinio. So genna fi book and quill fatha diary bach on. A dwi'n mynd i endio'r episod yn fama, so ta!